inafika kwetu kwa njia gani? Makiaria na mugambo umwe anyitite mirubonge-ini rwa mathomo na marubonge rwa wathani wa matura mwena wa gicua-ini mugite ona gutwika thukuru cia secondary ni iribaniriirie aruto othe marekire kigerio gia kirathi gia kanana no nginya maingire cukuru cia secondary na kwaga uguo aciari aria matatwarite ciana ciao ni mekuerwo ikinya ria watho. Tunataka kuhakikisha kwamba agizo la serikali kuhusiana na mambo ya transition kutoka standard 8 kwenda form 4 kwenda form 1 inatimizwa. Komishona wa gicua-ini orite macibo manjiririe mutaratara wa kuthie nyumba kwa nyumba makiethanaga na ciana iria itaingirite thukuru, akiongerera ati ni undu wa kiba kuona ni kuri na gicunje kia aciari kirabithirira ciana micii-ini. Hatuoni sababu ya watoto kutoenda shuleni hapa. Tunaona watoto wengi wako katika locations za hapa karibu Kinango, Vigurungani, Ndavaya, Puma, very close by. So tunafikiria kwamba watoto wako katika kazi zingine. Kaunti ya Kware gukinyira riu yandikithite gicunje kia 70% kia aruto aria maingirite thukuru-ini cia secondary. Thirikari ikiuga igutigirira aruto ni maingira bakube mothe na gicunje kia 95%. Ungehimiza washikadau wa Kwale County, Kinango Sub County, policy ya serikali pia ni kufungua day schools. Na tunahimiza kwamba most of our primary schools where these children are, washikadau hapa waweze kufungua secondary school within the primary schools. Atongoria ya mugite kuona ni kuri na kigena kia mbasari igia guteithiriria mathomo maruto gutiri muciari wagirirwo gukorwo na kiremithia gia kwaga gutwara mwana thukuru, makiuria arugamiriri a mathukuru mamukire aruto ona makorwo matari na nguo cia thukuru. Well, tumeambiwa kwamba kuna shida umbali wa shule, lakini hata hivyo tumeamua kwamba hiyo sio reason tosha kabisa ambayo inaweza zuia watoto wasiende shule. Ona gukiri uguo aciari aria matari na uboti munene wa mubuko ni morite kwandikithia ciana ciao bakube na cukuru iria iri bakube nao cia kuinuko niguo kube aruto othe mweke wa mathomo. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Maci wa Ndia wa Mũrĩithi.